Assalamu alaikum, acá gorír onora bekkún gom asó. Onorar hañsé aijja areggúa noiya video topic loiyaré házir óiyi. Yíanottún lamba thaimor añí endilla video ókkol upload nogorídde, añár hodún personal hamor zoriya. Te acá gorír yíanottún lota kucíc goijjúm endilla onoráre noiya noiya update ókkol zanai dibolla. Aijjar topic óilde, añáre WhatsApp or mazé bicí maincé endilla link ekkán share gorédde asé, ziyánor mazé hoódde 12,000 refugee ókkol Amerikar mazé anér héen goiyóre. Te yián ki sóiyi náki golot, endilla fusár goijjé de asé. Yián sóiyi, 12,000 ziín manúic ókkolor nam dóijje de asé, híin honó ezzat manúic no, ekkán decór no, zedún duniyair mazé refugee ókkol asé, héçe bútottún ze tará de asé resettlement or layek óiye de asé. Ammotto híinor mazé 12,000 uitará ze tarár ham de asé already complete óiye de asé, medical, immigration or process ziín asé, héndilla complete óiye de, e héndilla 12,000 maincór nam dóijje de. Oinno ziín uggúa duwá cek diyé de asé, héndilla interview goijjé de asé, ítarar nam nái héçe. Acá gorír onora buijjó, endilla video ókkol aró lager héen goilé onora añárar channel or mazé subscribe gorí táki faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.